¿Sabes qué es el gasping? Es una respiración agónica, irregular y brusca. Se puede deber previo a un paro cardiorrespiratorio. Aunque parezca que la persona respira, en realidad no hay una ventilación efectiva. Es un signo de hipoxia severa y daño neurológico inminente. Ante el gasping, no te detengas a evaluar, actúa. Si la persona no tiene pulso, inicia compresiones de alta calidad e instala un dispositivo de manejo de la vía aérea avanzada cuanto antes. El manejo oportuno puede marcar la diferencia entre la vida y la muerte.